Dzina Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandeni abale pano pa Tiyankhule na Ambuye lero la Mulungu pa 5 Februwale ndipo ndi mulungu wa 5 pa nyengo ya Pachaka. Ndipo mawu amene atitsogolera lero ndi akuti ndife mchere komanso kuwala kwa dziko lapansi. Ndife mchere komanso kuwala kwa dziko lapansi. Ndipo la Mulungu la lero pamene tikumaliza mulungu uno tifunanso timalize ndi kupempherera ndi kusinkhasinkha za atumiki athu amene takhati kupemphera mulungu onsewu, kuti atumiki athu, asisira ansembe, abratha, tisayiwale kumapemphera abale. Iwo ndi atumiki athu. Mulungu adawapatula pakati pathu kuti agwire ntchito m'malo mwathu mu mpingo mwa full time. Koma pa nthawi imwe tidziona kuti iwonso ndi anthu amene amasowa ndithu chilimbikitso. Inde adadzama pa zauzimu, amakhala ndi mpata wopanga zambiri zopemphera, komabe tizanesa chikondi poti lende nkukankhana. Tizapemphera ndi kuwalimbikitsa kuti ntchito imeneyi ipitilize, komanso tiziphunzitsana pakati pathu za kufuna kwa moyo umenewu. Chifukwa popanda atumiki amene watu nkovuta kuti ntchito zina za mpingo zipitire patsogolo. M'malawi mwathu muno muli zambiri zimene zisowekera. Mapalishi ndi ochepa. Mapalishi akuyenda kutsekula madayosisi mwina, koma chifukwa cha nsembe ndi ochepa, atumiki ndi ochepa. Malo ena kulibe asistere, kulibe abratha. Ndiye tiyeni pamene tikumaliza mulungu uno tisaleke kupempherera makamakaso kuti achinyamata avomere kuitana kwa mulungu, komanso tizaphunzitsa achinyamata aja kuti athe kumvetsa za moyo umene woyitanidwa. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mprofeti Yesaya 58 ndime ya 7 kulekeza 10. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Korinto 1 Akorinto 2 ndime ya 1 mpaka 5. Mawu muthenga wabwino lero akuchokera mu uthenga wa Mateyo mutu 5 ndime ya 13 mpaka na 16. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Vincent MWAKHWAWA, a Vicar General mu Archdiocese ya Lilongwe, komanso a National Director a Pontifical Mission Societies PMAs in Malawi. Ambuye akhale nanu. Mawu muthenga oyera monga analembera Mateyo. Za mchere ndi kuwala. Inu ndinu mchere wa dziko lapansi. Koma ngati mcherewo watha mphamvu zakezo nkuzibwezeranso nchiyani? Ulibenso ntchito mpang'ono pomwe, koma kungowutaya kunja basi, anthu nkumawuponda. Inu ndinu kuwala kowunikira anthu onse. Mudzi okhala pamwamba pa phiri sungabisike. Munthu sati akayatsa nyale nkuyivindikira ndi mbiya, koma amayika pamalo onekera, ndipo imawunikira anthu onse amene ali m'nyumbamo. Chomwechonso inuyo muzionetsa kuwala kwanu pamaso pa anthu, kuti ataona ntchito zanu zabwino azilemekeza Atate akumwamba. Uthenga wa Ambuye. Abale okondeka, mawu a la Mulungu la lero akutipatsa phunziro limodzi lalikulu. Phunziro lakuna kuti inuyo ndi ine, ife akhristu ndife mchere komanso kuwala kwa dziko lapansi. Ndipo pamene tisinkhasinkhe ndi kuona za mchere ndi kuwala ndi mmene ife tingachite kuti tikhale mchere ndi kuwala, tionanso kuna kuti mawu amenewa, maphunzitso amenewa, chilimbikitso chimene sichingopita kwa akhristu okha koma kwa munthu ena aliyense. Chifukwa kudzera m'mawu awa tikumva za cholinga cha munthu, kapena nthauzo la umoyo wa munthu, kuti kodi munthu akamakhala pa dziko pansi pano cholinga chake nchiyani? Abale, timvetse kuti moyo wathu monga Mulungu anatilengera sananena kungobweretsa pa dziko pansi pano kuti ife tidzikangochita zofuna zachisawawa iyayi.
Ifeyo kubwera pa dziko lapansi pano, Mulungu amene atilengayo atibweretsa pa dziko lapansi pano ali nafe plan, ali nafe cholinga. Mulungu sangalenge inu ndi ineyo kuti tikakhala pa dziko lapansi pano basi kumangopanga zofuna za ine ayi. Choyamba timvetse chimenechi. Cholinga cha Mulungu nkufuna kuna kuti dzina lake lizitamandika, inu ndi ine tizimtamanda pa dziko lapansi pano. Mulungu afuna kuti tizimuyamika. Chifukwa dzulo lija tinamvanso mawu amenewa mkati kwa Heberi kuti Mulungu chimene chimamukondweretsa iye, chimene afuna kuti ife kumamuyamika nthawi zonse, kumamuthokoza, kupereka nsembe zothokoza. Zimangovutatu mwina chifukwa cha mavuto pa dziko lapansi pano kuti tikapita chali chambiri mwa ifeyo timapita basi kukangodinalira kwa Mulungu. Basi kukango Ambuye ndifuna chakuti, Ambuye ndifuna chakuti, Ambuye ndifuna chakuti. Tidakambapo mbuyomo, pepani nimundikhulukira kuti moyo wa Mkhristu kapena mapemphero a Mkhristu, moyo wa uzimu wa Mkhristu ukamakhala kuti tsiku ndi tsiku kupempha, pepani mundikhulukire mawu amene ndifunira pano waiti. Koma Mkhristu amene yoyo pepani ndi osakhwima sanakwere moyo wa uzimu. Sina kuti musiye ayi, muzipemphabe, koma muziona kuti tikusowa kukwera, tikusowa kukula moyo wathu wa uzimu. Chifukwa chani? Chifuna kuti tikamawerenga mawu a Mulungu ndi kumakhala pa dziko lapansi pano masingasinga mapemphera, komanso kumasingasinga zimene zikuchitika pa dziko lapansi, kumaona mmene Mulungu alili, kumaona moyo wathu, inde mavuto alipo, kumasingasinga mavuto aja. Abale, mudziona kuti inde anthu fe timasowa, komabe timene makhala othokoza Mulungu nthawi zonse. Moyo wathu uzikhala oyamika otamanda Mulungu. Ichi ndiyo linga cha moyo wathu ife pansi pano. Taona zimene zizi mawu achiwiri aja amene Paulo oyera watifotokozera. Koma timvetse fundo yoyamba ikuna kuti Mulungu potilenga ifeyo cholinga chake chambi kuti tizimpembedza, tizimuyamika pa zabwino zonse, tizipereka nsembe zoyamika Mulungu. Koma pamene toyamika Mulungu choncho afuna kuti ifeyo mawu ake adzitiunikira bwino, azithandiza bwinobwino kuti ife tikhale oyamika Mulungu, makamaka kudzera moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mawu yambaja tamva kuti chani? Mawu yambaja abale tamva Yesaya kuti fotokozera za zimene tinakuchita ifeyo ngati anthu. Ndiye zimene tamva mawu yambagazo zimene Yesaya akunena za machitidwe a Mkhristu mwachitsanzo verse 7. Yesaya kuti chanu? Anthu anjala muziwagawirako chakudya chanu, osowa pokhala muziwapatsako malo, mukaona wausiwa mpatseni chovala, musalephere kuthandiza amene ali abale anu. Mukatero mudzawala ngati m'bandakucha, ndipo mabala anu adzapola msanga. Ine kulungama kwanu ndidzakutsogolerani, ndipo ulemerero wanga udzakuchinjirizani kumbuyo kwanu. Abale, mawu amene wanena Yesaya angofotoonetsa kuti Mkhristu amenera kuti azite ntchito zabwino zimene zikuonetsa kuwala, kukhala kuwala, komanso kukhala mchere. Ndikuti iweyo munthu, ineyo Mkhristu, iweyo Mkhristu, moyo wako tsiku ndi tsiku uzikhala oonetsa ndithu kuwala kwa Mulungu, oonetsa ndithu kuti iweyo ukumveradi kufuna kwa Mulungu. Timanena paja kuti mawu a Mulungu ndi kuwala kuonekera dziko lapansi. Yesu Khristu anatibadwira uja pa Krismasi paja ndi kuwala, ndipo tachitanso chaka cha kuperedwa kwa Ambuye Yesu tempile ndi makandulo. Abale, kukhala kuwala ndikuti munthu ukubweretsa kwa munthu zabwino zimene iye alibe, ukumuongolera munthu kuti azindikire kwambiri chifundo cha Mulungu. Chifukwa pamene munthu uthandiza nzako osowa, ovutika, monga Yesaya kufotokozera pano, ndikuti iweyo wasandukadi kuwala kuoneka dziko lapansi. Munthu uja amene akusowa uja, chifukwa cha chimene wanthandiza chija wanda kuwala, komanso chifukwa cha chimene wampasa wasanduka njere kometsa dziko lapansi. Ntchito yake ndikometsa abale. Ndiye ngati munthu mzathu wavutika akusowa, ife tamuthandiza, munthu chamamva kukoma. Timakhali kuti ndife mchere, tamutsira mumtima mwake kuti amve kukoma, komanso tikuthandiza kuti asungidwe, chifukwa chene umasungitsanso asungidwe mu ulemerero wa Mulungu. Abale, mawu yambawa akuphera mphongo zatinakamba dzulo zija. Kuwala kumene Ambuye Yesu atiuza pano kuti ndife kuwala, nyale imene yatsidwa ngati Mkhristu mwe yatsidwa nyale, ife tinakuunikira dziko lapansi. Chifukwa abale, tikuyenera kuti ndi mawu amene ife tidziunikire kuti kodi ineyo machitidwe anga, makhalidwe anga ndikuwaladi,
ndikakhala ku ofesi, kodi ndimakhadi kuwala kwa anthu anzanga kudzera muzimene ndikuchita? Kodi ine ndimakometsadi moyo wa anthu anzanga? Mabanja mwathu ifeyo tikuyenera kuti ndithu ntchito zathu kwina kulikonse kumene kutili kuyambira mabanja pamene tinokhala anthu okometsa banja lathu. Zimangovuta masiku ano kuti pali ena akamakhala, bambo ine banja sinalimve kukoma chambireni, bambo ine banja sindikulimva kukoma, izi mavuto. Inde tikuyenera kuti titsinge kuti kodi ine chifukwa chani anzanga kundidandaula, chifukwa ndofuna kuti ineyo anzanga adandaule m'banjamu. Tikuyenera kuti abale tikhale kuwala. Ndiye muona abale kuti kodi ineyo ndikhaledi kuwala kwenikweni, ndikhale mchere kwenikweni, kodi ndichite bwanji, ndingapange bwanji, ndingakwanitse bwanji? Tibweranso kufundo yamba ija kuna kuti chimene Mulungu afuna kuti ifeyo tizimutamanda Mulungu, tizimulemekeza Mulungu. Kulemekeza Mulungu, kupembedza Mulungu kubwera kudzera mu zimene kuchita, koma choyamba ndiye kupemphera. Choyamba ndiye kumudziwa Yesu Khristu ndi kumumvetsa, ndipo iye tikamupemphera tikamumvetsa akalowa mwa ife ndi amene adzathandize kuti ife tikhaledi kuwala kwenikweni, chifukwa otumikira si ine koma ndi Yesu amene ali mwa ine. Chifukwa abale mwamvatu zija mawu achiwiri anena, Paulo oyera wafotokoza bwino kuti nakulalikirani mawu a Mulungu, sinakulalikireni mawu mwa nzeru ayi, koma nafuna kuti ndifotokoze zinthu mmene ndingafotokozere mosatenga nzeru zakutali ayi, koma kutsimikiza kuti zimene ndikamba inezi za Mulunguzi zimwera mwini akatsimikize. Paulo oyera akufotokozera kuti iyeyo anafotokozera zimene amakhulupirira, zimene amadziwa, zimene malemba oyera anamva mwa Yesu Khristu, zimene malemba oyera amanena za Yesu Khristu, koma zimwera amene amatsimikiza zonse ndipo amalalika Yesu Khristu. Yesu Khristuyo na amene ali mwini filimu. Yesu Khristu namapangitsa kuti ine ndikhale Mkhristu wabwino. Chifukwa timana kuti munthu amene amemphera nchoona abale, munthu amene amemphera nchoona ndithu Mzimu Woyera amutsogolera. Yesu Khristu amakhala mwa iye, amachita zabwino. Chifukwa palibe kunamiza nanso. Ngati ine ndikulephera kuchita ntchito yabwino, ndachita zimene zili zabwino, ndivomere kuti ineyo moyo wanga wauzimu sunayende bwino kapena sikuyenda bwino. Ngati munthu ukulephera kuchita ntchito zabwino ku ofesi kwako, ungokhala nthawi zonse kuchita zinthu zoyipa, kunyoza anthu, kaya kubandalama, kaya kupangazo, chilichonse chimene tichita ifeyo ngati Akhristu, zimangosonyezana kuti mwa ife Yesu Khristu akuperewera, komanso bwalo langa ndi Yesu Khristu kuperewera. Chifukwa timenera kuti abale tizame mapemphero ndi abale kuti ife tikhale mchere wabwino, kuti tichite ntchito zabwino, tikhale kuwala kwabwino. Sitisowa wina ayi, tisowa Ambuye Yesu mwini wake, kuti tikhale pa ubale naye bwino pakupemphera. Iye uja amene athandize kuti ife tichite ntchito zabwino. Chifukwa Paulo oyera wanena mosabisa ndithu kuti chimene ife tilalika, chimene tifuna ndi Yesu Khristu, ndipo Yesu Khristu ndi amene amachita mwa ife. Chifukwa pa fundo imeneyi pamene tikumaliza uzoona kuti ifeyo ngakhale tikhale operewedwa, kaya tikhosa zokulankhula, kaya tikhale otani, koma tizifunafuna Yesu Khristu kuti ndi amene atitsogolere moyo wathu kuti tichite zonse. Chifukwa nthawi zina zake ena timazidalira kuti ayi ine kuti ndingapange chani, kuti ayi inuyo chifukwa cha Yesu Khristu mungapange zazikulu, ndipo monga Paulo wanenera inuyo chachikulu ndikumvomera kuti Yesu Khristu agwiritseni ntchito. Osagwiritsa ntchito nzeru zanu, osagwiritsa ntchito mphamvu zanu, koma Yesu Khristuyo akuwunikireni. Chifukwa chake tiyeni abale tizizindikira kuti munthu wina aliyense amasowa kuti Yesu amuwunikire. Ukhale ndi mphatso yakuti udziwe kuti mphatso imeneyi kuti ufike pa chimake penipeni usowa Ambuye Yesu, ndipo Ambuye Yesu ndi amene akhale senta ya moyo wathu. Chifukwa tikamagwira ntchito ife ngati atumiki, kaya ndioleka mawu a Mulungu pano, si ine amene ndifuna kuti mundione ayi, kapena kuti ndine amene ndikulalika bwino, koma ndi Mulungu mwa Mzimu Woyera. Chifukwa inde zimachitika ena kuti ayi koma kuti inde tikhoza mayamikirana, koma chimene tifuna kuna kuti Yesu Khristu ndi amene akhale senta. Kaya pa chipembedzo Yesu Khristu ndi amene ali senta. Chifukwa sembe zanu zikamapanga paja, chimene choma ndiwalangiza una kuti ayi osamakakamula zinthu, kupanga zinthu zina zake zoti zisinthe attention yathu, malo moti tipembedze Yesu tiyangane munthu kapena tiyangane ovina kapena tiyangane akwaya. Ayi, akwaya, ovina, wansembe atengere anthu aja akumane ndi Yesu muchipembedzo chicha. Nkhani yakulu nkuti Yesu ndi amene amathandiza ife kuti tikhale kuwala ndi njira dziko lapansi. Amen.